帯電話をご使用の際は、周りのお客様のご迷惑となりませんよう、電気をご利用ください。電気および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は、乗務員または駅係員までお知らせください。また、客室の自動ドア付近に SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。Welcome on board Okumi Cruise Ships. This is a Hakutaka Super Express bound from Kanazawa via Nagano. With stops at Harumizawa, Sakudai, Ueda, Nagano, Yama, Joetsu, Myoko, Toigawa, Kurobe, Unazuki Onsen,